Danki Dios e lei di screening ku a protehá nos pais. Un kos sí, ami tambe ta kompartí opinion ku lei di screening mester wòrdu kambiá riba sierto temanan. Tin temanan fundamental ku lei di screening mester wòrdu kambiá riba dje. Por ehèmpel, lei di screening ta bisa bo ku minister tin ku pone su belangen un banda. E no ta bisa bo kon e tin ku pone un banda. Anto esei a bira problema den práktika. Lei di screening ta bisa bo, por ehèmpel, ku minister no tin mag di ta miembro di un fundashon, ku mester baha riba su mes bon. Pero ki tipo di fundashon? Loke nos ke ta pa nos tin mandatarionan ku nunka no hasi niun echo karitativo den komunidat, un mandatarionan ku nunka no tabata parti di e komunidat aki, ku a limpia bario, ku ta parti di Roadrunners Club Kòrsou, ku a yuda organisá aktividatnan. Esei ta loke nos ke. Nos ke pa mandatarionan dje pais aki, por ehèmpel, no tin mag di nevenaktiviteiten, no tin mag di duna di lès, por ehèmpel, di formashon den barionan. Tur esei e lei di screening ta bisa. I mi no ta kere esei ta e intencion. Bo ke pa mandatario di e pais hustamente ta activo den bo comunidad i sirbi bo comunidad. Dus e tipo di temanan ei mi ta kere ta loke nan tin cu wordo cambia den e lei di screening. Pero cu un hende no tin mag di tin un cachi castigo. Cu un hende no tin mag di bira minister di husticia pasobra el a habusa di confiansa di mucha menor di edad, mi ta para tras esei i mi ta bisa danki Dios e lei di screening i na corte cu awe nos comunidad a wordo di spaar di un berguensa internacional.